We drop bass in your face. Nii, tere rahvas, Team Grabbers jälle uue episoodiga ja see kord, kuidas teha siis külmkappi. No, see on ka üpriski lihtne tegelikult, kui üks nipp välja arutud. Mida vaja läheb? Iron block, button ja iron door. Muud midagi. Nagu näete, ma tegin siin niimoodi käigud, mis moodi kõik see käib. Kõigepealt kaks blokki, siis button ja siis button uksega. Nii. Ja nüüd ma näitan siis, kuidas teha kaks blokki, buttoni ja nüüd ust ei tohi panna mitte niimoodi, vaid tuleb panna siit külje pealt, niimoodi diagonaalis täpselt, vaat niimoodi. Siis ta läheb ilusti kokku ja töötab. Ja nii lihtne see oligi. Tänan vaatamast ja uusi videoid tuleb veel. Nägemist!